Comunidade de Luhilin, posto administrativo Suai, se deu acesso à linha eletricidade. Habitante de Luhilin, Alcina Pereira Hateten, Timor-Leste retang ona nini independência batina ronulu resingona, mas be comunidade iha de Luhili continuo moris iha na kukun laran. Ami usa betena gasuria. Dala ruma tena gasuria la iha ami sunukami dit. Agora bet tena gasuria na mase ema be masera faamba be $50 ni iha ne me ita huzi sosa be ita turneti ki hana roman ne lae de lae. Conforme abang baru hese governo atau tau matamba ami kumirari be di Luhilin. Okay, ami simu holiman rua. Tamba idane fatin iha historia. 75 mai iha 99. 99 hasai duni bandera RTTL ihane. Hau maka simu di jam 4 maka hau masene. Representante Juventude di Luhilin, Serafina da Silva Muniz, sente preocupa, tamba sira labele acesso ba informação atual, husi telefone no televisão, tamba la iha eletricidade. Inte aras kapami, tamba ami la iha eletricidade, tamba ami atu loke jaringam sani sendit, jaringam la iha, ami sira uze lilin dit, lilin ma kumpani sira husi ra estuda, ami sente triste. Também me dá eletricidade, eu preciso de eletricidade. Estudante Ercília Guzmão Cardoso explica la iha energia eletricidade dificulta teve se estudante sira atu estuda iha tempo kalan dala ruma tempo udang ho condição estrada nebe at no transporte la bel halo movimento maka estudante sira la bel estuda tamba lilin la iha. Tamba ne husuba ministério competente atu tau matam ba dificuldade nebe estudante sira enfrenta. Aí lá ia usar lilinde. Ansa elistrik lá ia e te estudamos lá dia. Me acar que se vai governo sira, não é bele facilita a minha estudante sira. Estuda ia e tempo clala. Diluhilin localiza ia aldeia Hemanu, Sukubeko, posto suai, ho total população atus rua resin, husi sefi família ronolur resin. Husi Kovalima Santiago Moniz, ba RTTL.